Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, itu Ẹdo hia o, eni wan ikpia, eni wan ikhuo, emobọ kevbe emowẹ, wa hia bẹdẹ nẹ o, zẹdẹ vbe ne uwa ye, ọbo owiẹ o, ọbo avan o, ọbo ota o, zẹdẹ vbe, zẹdẹ vbe, zẹdẹ vbe ne zẹdẹ ọghẹ ye. Avbe ikpọn Osanobua vbe rhie ima sẹ ẹdẹ nẹ o. Ẹhẹn. Ẹhẹn, wa hia tota o, ne uwa gia do ugie, ugie ọghe Ẹdo. Ẹvbo ne ọ ma rere, iran gha rre, wa tie, wa mu okun na tie ẹvbo ọvbehe o, iran tie ẹvbo ọvbehe ba egbe. Ẹhẹn, ọtẹn ima Constance Ayawe, ọbokhian o, ọbokhian o. Ọ tie ẹvbo ọvbehe hia rre o, ne iran tota o, na do tọghe Ẹdo. Ẹhẹn, wa bokhian. Wa gia na erhunmwu na rhie ekpọnmwẹ ne Osa. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, Ọba ọghe iye, Ọba ọghe etẹbitẹ, Osanobua ne ọ ya agbọn, ne ọ tota ihuan ẹkete ya ghi ma ne emwa na agbọn hia. Wẹ sẹ ye ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima, wẹ sẹ Osanobua mwa. Ma ghi vbe si koko ne ima do tọghe Ẹdo. Wẹ sẹ wẹ egbe rran ima, wẹ sẹ iwinna rre ima obọ, wẹ sẹ wẹ urhiẹtin ne ima. Ẹhẹn, ọ wẹ a gha ru Osanobua mwa. Ne ẹvbo ya tọn mu, ne ẹvbo ya ma ẹ i ma ye o. Vbe unu fiangbe iwinna ne ima winna, ẹ gi ima winna kua. Emwa ne ima vbe gu winna lahọ rhie ẹrhiọn vbe ba iran rhiọn. Ikpia kevbe ikhuo. Ẹhẹn, ẹ gi emwa na dibo, gie ẹvbo vẹ rre, ne ima vbe gha bun, ẹ na ọre emwi ọghe Ẹdo ne ọ ma, ne ọghe Ẹdo ghẹ wi. Lahọ wo mudia ne Ẹdo, ne wẹ mudia ne ima, ne ọ vbe ya ruẹ ekpọnmwẹ kevbe erhọmwẹ ọghe Osanobua ne ọ wodua. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, ẹhẹn. Solomon Demudia, ọ vbe rre, ọbokhian o, ke ọ vbe erha mwẹ. Constance Ayawe, ọbokhian o. Ọ ghi ma wẹ na suẹn o. Edo Language Forum. Edo Language Forum. We come here, we speak Edo, we learn Edo, we write Edo language. Ẹhẹn. We don't want our Edo language to be extinct. We don't want it to get lost. So all of us are taking responsibility to work on it. This is work for humanity. It is God who gave all of us different tribes, different people, their language. Okay, we cannot just throw it away overboard like that. No, we take care of it to preserve it so that generations yet unborn may come to inherit it. I saw in Facebook yesterday, Dr. Omoregbe was expressing concern regarding the Edo language, that people are not keen on it, they are not speaking it, they are not writing it. Okay, and other people were also making comments. Okay, so we are also concerned about that. And that's why we are doing this. Nobody asked us to do it, but we have the conscience that we ought to do it for our own people. So that is why we are doing it. And we thank God for that. So we have a commission from God to do this on behalf of our people. Okay, we rest assured that it is a God-given responsibility. Ibota ọghe Ẹdo, Ibota ọghe Ẹdo, emwa ma na ru Ibota ẹdẹ Friday, ẹdẹ Friday hia. Then ivbi school ye school sẹ. Ẹhẹn, ima vbe do a guan, na vbe do a ru Ẹdo, na vbe do a ye egbe ima rre ne Ẹdo ne ima zẹ, vbene a vbe gbẹn hẹ. Ẹhẹn, ma rhie emwa ma do ruẹ, ma vbe ta, ma ọghe ogiẹ nọ ruẹ, ọghe ẹzọ, ọghe igbinna. Ẹhẹn, ne ima ma vbe iran vbe ruẹ, imẹ vbe ruẹ. Ẹhẹn, vbene a ta na wẹ Ẹdo, na do, ọghe Ẹdo ghẹ do wi. Ma ya fẹ ne ima winna, rhie yan egbe ima wẹ ne ọghe Ẹdo ghẹ do wi. Ne ima ya ẹtin vbe ruẹ, ne ma vbe ya vbe ẹtin vbe ruẹ. Ne ima winna ta sa ya ma. A sa ya ma, emwi ne a sa ya ma ẹvbo ebo, ẹ wi, ẹ wi ẹtẹdẹ ẹmwẹ dẹ. Ẹhẹn, ne ima vbe sẹtin ru ẹre na vbe khian o. Ne iran Osanobua gie gba ne ima o. Isẹ, isẹ. We are dealing with Edo language vocabularies, Edo household vocabularies. There's a common Edo words that you speak in Edo household. So today we are dealing with how Edo build their houses. How we Edo build our houses. So that is what we are doing today. So let us cooperate. Let us listen carefully to see how we Edo build our houses and take our minds to the scenario of building houses. We have a lot to learn together. Ẹmwẹ ne do guan vbe owa, ẹ i ma lo ẹre na. De Friday ne ọ gberra, kevbe ne ọ vbe gberra, ẹ i ma vbe ru. Ẹhẹn, na ma vbe wẹ, emwi ne do guan vbe owa, ẹmwẹ na guan vbe owa, katekate, vbene do ya bọ owa hẹ. Vbene do ya bọ owa hẹ. Ukpo ne ọ gberra, ma ka ruẹ o, ma ka ruẹ iruẹmwi ọghe vbene do ya bọ owa hẹ. Ke otọ wa kpa ya sẹ odukhunmwu. Ẹhẹn, ọ vbe rre ama, ama vbe sa ya ama. Ẹhẹn, emwa eso ye rre emwi ma ru, ọ ye eso wa ru, ima wa ru piri piri piri, ẹ i rriọ. Ima wa nana uviẹn, ọ mwẹ lele ima lele vbe emwa na. Ẹhẹn, vbene do ya bọ owa hẹ, ma ruẹ ne ukpo, ima ya vbe ye egbe ima rre ẹdẹnẹrẹ na. Emwa ne ọ ma vbe a rre evba, ne ọ ma vbe họn, wa vbe ruẹ ẹre na. Vbene do ya bọ owa hẹ, ke ototọ ya sẹ odukhunmwu. Ẹhẹn, iruẹmwi ọghe ọmwa o, Osanobua ne ọ fiangbe iruẹmwi ọghe ọmwa o. Isẹ. Ẹhẹn. Avbe etin ima ni rhie rre, itian wa o. Ẹhẹn, ẹvbo wa bun nẹ nian, Osanobua. Iran suẹn gha rre ighẹ Constance Osayawe, Solomon Idemudia. Ẹhẹn, Adoghe Debbie, ọbokhian. Andrea Amato, ọbokhian. Ẹhẹn, Kingsley Lasogie, ọbokhian ovbi erha mwẹ. Andrea Amato, ẹhẹn, Glory Iyamu, ọbokhian o. Ẹhẹn, wa ko yọ. Owa ne do bọ, a ya guan kan na, da do wẹ ni keke ẹgiẹgiẹ o. Owa ne do bọ, ẹ na ma hia si ẹtan gbe, ke ban kpa, ma i ho na si ẹtan gbe. Ọta ne ima nẹ na, ekesu gie nọ. Ẹhẹn, ẹ ye vbene ima na nẹ ugie ne sẹyan gie vbe ne ọ gberra, ọnii bun gbe. Ẹhẹn, ma giẹgiẹ wẹ zaizae, zaizae, zaizae na rrie owa. Ẹhẹn, owa ne do bọ, u rhie ehọ wẹ rhie orhiọn mwẹ wa rrie owa ne do bọ, vbene do ya bọ owa hẹ. A khian nọ ta kan na. Ẹhẹn, Osa gha rhie igho rre, emwi ne a wan na, evba nọ rẹn emwi ne a ru, ne ọ rhie ewanniẹn nọ gba yọ. Osa gha rhie igho rre, ne a do gha ye igho nian. Osanobua ne ọ gie ẹsẹ ne ima o. Isẹ. Nda igho, ọ ye emwa ni bun. Ẹ de te igho wa rrọọ na sa kua kẹrẹ a dee. Ẹvbo ni bun gha rre. Wa ne ọ rre na, wa ma he rhie igho ne uwa, wa ye rre, Osanobua fiangbe uwa o. Isẹ. Osanobua rhie emwi ne ọ sẹ igho ne uwa o. Isẹ. Owa ne do bọ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ghẹ o. Ghẹ o. Vbe owa ne do bọ, vbe owa ne do bọ, yọ ni kha ma he bọ owa na fo. Ma a bọ khian, vbene a ya bọ hẹ, emwi na ru vbọ, ẹ a kha na. Vbe owa ne do bọ, wa dẹghẹ ya. Ẹghẹ ma rre sukuru, etisa wẹ ne ima wẹ egbe tae vbene irẹn tae. Wa vbe ta vberriọ o, vbe owa ne do bọ. Ẹhẹn. Erriọ nọ o. Ẹdo, wa mu egbe a, wa mu egbe a, ọ ladian o, wa, ite wa mu ewanniẹn rrọọ nian. Number one, ne okaro. De emwi okaro ne a ya suẹn owa na bọ? De emwi okaro ne a ya suẹn owa na bọ vbe Ẹdo? De emwi okaro ne a ya suẹn owa na bọ vbe Ẹdo? Ọ wa bọ owa, ọ wa bọ owa, ẹhẹn, de emwi okaro na ka wọ? Ẹhẹn. Ẹ a lurhu a ka wọ, a lurhu a ọnii, de emwi okaro ne wa ka wọ, a ya suẹn owa bọ, iya. De emwi okaro ne a ya suẹn owa na bọ vbe Ẹdo? Ifuan iweva ye na gberra ọghe ọkpa. Ẹhẹn, ọ wa, ifuan iweva na gberra ọghe eva, ma wa fian wan. Ẹhẹn, ma gie tangbe o. De emwi ne emwi okaro ne a ya suẹn owa na bọ vbe Ẹdo, oko? I ya ma miẹn ne ọ gbọn. Ọ khian o, gori, ọ khian o, ọ khian o, gori, ọ khian o, ọ khian o, gori, ọ khian o. De emwi ne emwi okaro ne a ya suẹn owa na bọ vbe Ẹdo? Heo, gori, gori, ẹhẹn, gori, gori. A ma miẹn, a ma miẹn ne ọ gbọn. Gori, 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 gọn. Ọ tangbe o, ọnii tangbe. Ẹ o, ma i khian rhie ẹghẹ ne ọ wa tan vberriọ ne uwa o. Ẹhẹn, emwi okaro ne a ya suẹn owa na bọ. Adoghe, Adoghe, u ma rherhe gbọn wẹ vbọzẹ. Ẹhẹn. Kingsley Obiasugie, u ma rherhe gbọn wẹ, u ka vbe gbọn kpa, ne ukpogieva wẹ i do gbẹn na. Ẹhẹn. De emwi ne emwi okaro na wa ka ru, vbe a khian suẹn owa bọ vbe Ẹdo. Ghẹ o, ghẹ o. Ihẹ ekẹn, ihẹ ekẹn, ọre emwi okaro na ka ru, a do hẹ ekẹn. A ghẹ ekẹn na bọ owa ni ya, a kpolo ẹwa sẹsẹsẹ, de iwinna rrọọ agbọn sẹsẹsẹ, ẹhẹn, esese ne ọ rrọọ vbe ya vbọlẹ kua. A do bu ẹdẹ ne a ya hẹ ekẹn. Ihẹ ekẹn. A ya suẹn. Ẹhẹn. A wa wẹ I wa do mu ekẹn do a gbe uwa o, a ka họ ẹre nẹ. Ihẹ ekẹn, ihẹ ekẹn. Emwa sẹ wẹ I hi ẹ kin ẹn ni. Mẹ na wẹ I hi ẹ e kin ẹn ni, ihẹ ekẹn. A ya suẹn o. Iran vbo. A ghi rẹn, iran vbo. Ne ọ ka wa gbẹn. Then, Ekhibisẹ, Ekhibisẹ ko yọ o, Olu, Ekhibisẹ, Olu. A na khian, Obiasogie. Olu, ugbẹn ukhun, dede ugbẹn ukhun, ukhun. Vbe gbẹn Olu ba, Adoghe, Olu. Ẹhẹn, Kingsley Obiasogie, Izekẹn, Izekẹn. Nosman Idehẹn, ẹdọmọ o. Idemudia Iwekẹn, ẹdọ. Obiasogie. Oh, uwu train wẹ i wa ye. Oh, Obiasogie, uwu train ẹ ye. Ọ ma ye so wa, u ya do na sẹtin vbe la ọ. Ọ yọ uwẹ Osanobua, ọ yọ Osanobua, ọ yọ uwẹ. Ẹhẹn, Izekẹn, ihẹ ekẹn nọ o. Ẹhẹn, Ẹdo, Ẹdo mẹ vbene ya ru emwi ẹhẹ. Ọkpọgba nẹ Ẹdo. Ọ ya ghẹ Ẹdo. Ọ ya ghẹ Ẹdo, ọ ya ma. Asobọ ye egbe. Hey! Ẹdo ya wa la rre o. Asobọ ye egbe. Emwa ni rre owa, a rhie igbe kẹkan rre evba. Iran hia fẹ ẹvbo, emwa ni rre owa. Emwa ni rre owa. Iran hia fẹ ẹvbo. Iran hia fẹ ẹvbo, emwa ni rre owa. Ọ vbe vbe do, ne ukpogieva. Hẹn, vbe owa ne Ẹdo bọ. Vbe owa ne Ẹdo bọ, ọnii wa ya, a ya suẹn ẹre na. Owa ne Ẹdo bọ, owa ne Ẹdo bọ, owa ne Ẹdo bọ. Hẹn, vbe owa ne Ẹdo bọ. De emwi ukpogieva na ru vbe a gha khian bọ owa, de emwi ne ukpogieva, de emwi ukpogieva na ru vbe a gha khian bọ owa, ma tọ ọkpa nẹ ban, ne a ya suẹn, ne ọ wẹ ihẹ ekẹn, hẹn. De ne ọ ghi ukpogieva na ghi ru, de a ghi a bọ owa vbe Ẹdo. Ẹgiẹgiẹ o, ehe, ẹgiẹgiẹ o, ehe, ẹgiẹgiẹ o. Gori, ọ khian o. Ẹhẹn, ẹhẹn, ghẹ, a gha ghe ọmwa ne ọ gha rẹn na o. De emwi ne ukpogieva vbe a khian bọ owa vbe Ẹdo, de emwi ukpogieva na ru vbe a khian bọ owa vbe Ẹdo. Ehe, ẹgiẹgiẹ o, gori, ahan, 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 gori, ahan, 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 gori o, gori, ọ khian o, ọ khian o, a ma miẹn nọ, a ma miẹn nọ, ivbi Ẹdo wa bu rre o, Ẹdo ni rre owa wa bu rre. Eni wa ni okpia ni wa kho, wa do rhie iyobọ ne iran o. A ma miẹn nọ o. Going, ohoho, going, ọ khian o, ọ khian o, going, going, gone. Whew! A ghẹ o. Izẹkẹn. Izẹkẹn, ọnii emwi ukpogieva, izẹkẹn. Izẹkẹn. A hẹ ẹkẹn nẹ, vbene ima gualọ yi ọ bun sẹ, ne a ya bọ owa. A do bu ẹdẹ ne a ya zẹ ẹkẹn. A do bu ẹdẹ yọ. Ẹdẹrriọ, gele vbene u gha ya wẹ igba ne wa tota, ugbẹgbẹ ọkpa fi o, a do zẹ ẹkẹn. Ekẹn na họ ẹre ni, a do zọe. A do zọe, a zọe fiẹ werriẹ, fiẹ werriẹ, fiẹ werriẹ, fiẹ werriẹ, fiẹ werriẹ, fiẹ werriẹ, fiẹ werriẹ. Ọ fiẹ ya sẹ otọ asukun, a wa rue. A do gba amẹ yan rẹn, a do gba amẹ yọ, a do gba amẹ yọ. A gba amẹ yọ nẹ, a do viọ ewanmwẹ yan họn rẹn, a viọ ewanmwẹ yan họn rẹn. Ne ovẹn ẹre kaka. A i wa sẹ azẹ, a i sẹ azẹ. Ọ do de, ekẹn ni do de. Ẹghẹ ne a do ya bọ owa, ẹ i lọghọ gbe, ẹ i ọgọ gbọn. Ọ dẹghẹ izẹkẹn. A ghi rẹn, a ghi rẹn. Nurseman, Idehẹn, Olu, ẹ o, Olu. A ghi rre evbare. A do ghe, wa kpobọ yọ, kpobọ yọ. Olu na gbe, wẹ Olu. Ekhibisẹ, te a gbẹn Olu, ọ ma, ẹ vbe ọre. Kingsley Ọviasogie, Olu, ẹ o, ẹ Olu. A do ghe Debbie, Iruẹkẹn, ẹ o. A na kiko, o, ma emwi ne u gbẹn nẹ, o, ma ẹvbo ne u ya gbọn, ẹ, ebo ya gbọn. Okay. Solomon Debbie, Iruẹkẹn, ẹ o, Iruẹkẹn. Izẹkẹn, a gha hẹ ẹkẹn nẹ, a i do zẹ ẹkẹn. Ọ dẹghẹ ra. Ẹhẹn, ne ima vbe ta nukpo, ẹghẹ na na, a gha hẹ ẹkẹn nẹ, a do zẹ ẹkẹn. Obọ nẹ do hia. Ọ ya ma, ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o, ẹgiẹgiẹ o, wa gia mu ẹghẹ rhia yọ o, wa giẹgiẹ o. Ẹhẹn, wa do kha ghi ma fian uwa fua, a ma rhie ẹghẹ ne uwa ya gbọn wa, wa giẹgiẹ o, ghe o. Ẹhẹn. Vbe owa nẹ dobọ. Ehe na ke ya sa mẹ rre, vbe a gha hẹ ekẹn zẹ ekẹn ọrọre. Ehe na ke ya sa mẹ rre, vbe a gha hẹ ekẹn zẹ ekẹn ọrọre. Ọmwẹke na ne ya sa mẹ rre, vbe a gha hẹ ekẹn, kevbe a gha zẹ ekẹn. Eya vẹ ẹte dobọ wa fo, ọmwẹke ọkpa na ne ya sa mẹ rre. Vbe ọ dian khin? Ike na ne ya sa mẹ rre, vbe a gha hẹ ekẹn, vbe a gha ru iwinna owa. Ẹgiẹgiẹ o, oko mwẹ, wa la rre o, wa la rre o, wa la rre o, Ẹdo. Ne ọ ghẹ do ghẹ wi o, wa la rre. Ne ọ ghẹ do ghẹ wi o, wa la rre. He, ehe na ke ya gha sa mẹ rre, vbe a gha hẹ ekẹn zẹ ekẹn ọrọre. Ọ khian o, going, ọ khian o, going, ọ khian o, going, ọ khian o, going enẹ, going isẹn, going, gone. Woo! Ẹdo, wa ta aro mu o, wa ta aro mu o, na rre ẹnẹ ọghan nọ, ughan nọ, ghẹ o, ghẹ wa ta aro mu. Ọghọdọ, ọghọdọ, ọghọdọ. A te suẹn abo owa, a ya fian ọghọdọ. Ọmwẹke ọkpa na fian ọghọdọ. De ọghọdọ ka vbe rre ẹvbo ni, a ya yalọ ẹe. Ọghọdọ ni ọvun ne ọ dinmwi ne amẹ khian la. Ẹhẹn, a do ma rẹn. A ma rẹn, a ma ma rẹn, ọ ya amẹ wọn. A do ma rẹn. Evba dia amẹ do a la dọn do a dia. Owa ni na do bọ ni ọghọdọ ni na ya sa amẹ. Ẹhẹn, ọ bẹghe, ọ ghi, ọ di, ọghọdọ. A ghi gbọnrin. A ghi gbọnrin. Constance Ayawe, ọ khian kua. Constance Ayawe, ọ i ghe emwi ne irẹn gbẹn, a ma miẹn ẹre, ọ na khian kua. Wa ma o, sister mwẹ. Ekhibisẹ, ọghọdọ gbe. Ah! Constance Ayawe. Ehẹn, ọ vberriọ, ọgbọghọdọ gbe. Hẹ? Husband de hẹn, a yẹn vbe khian ọghe kua. Christian Esogie, ọghọdọ gbe. Solomon Demudia, ọghọdọ gbe. Adoghe, ọghọdọ gbe. Mike Osaga, ọghọdọ, ọghọdọ ma gbẹn fo, ọ na gbẹn sẹ odẹ. Ọ vbe gbe o, ọrẹn. Wa hia, iran wa ọrẹn o, ọghọdọ, ọghọdọ ra mẹ, ọghọdọ, ọ gẹdẹgbẹ amẹ wa bun vbọ. Ma ni ibiẹka, ma ya khuẹ vbọ. Avbe erha ima ye ẹyẹn da, ọ khuli ma vbọ, ma ya khuẹ vbọ. Ọghọdọ nọ o, ọ ghi ọdiọ. Iran hia ne wa gbe o, wa kpobọ ne iran hia o. Erriọ nọ o, erriọ nọ. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee, ẹgiẹgiẹ o, ẹgiẹgiẹ o, ẹgiẹgiẹ. Ẹgiẹgiẹ o, ẹgiẹgiẹ. Vbe owa, vbe owa ne Ẹdo obọ, vbe owa ne Ẹdo obọ. Emwi ne a ya sa amẹ ke ọghọdọ rre, a tie ẹre. Emwi ne a ya sa amẹ ke ọghọdọ rre, a tie ẹre. Vbe a tie emwi ni ne a ya sa amẹ ke ọghọdọ rre? Agban nọ, a ọkhua nọ. Ekpamaku nọ, vbe ọ khin? Imoto nọ. Emwi ne a ya sa amẹ ke ọghọdọ rre, a tie ọ mwẹ emwi ne ọ wa khin. Ẹ i bọ wẹ o, ma nẹ do wa vbe wẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ wa khin ne a ya sa amẹ ke ọghọdọ rre. I ma sẹ mu eva, I ma sẹ mu ọkpa. Ehe, vbọ nian khin? Emwi ne a ya sa amẹ ke ọghọdọ rre, vbe a ru ekẹn. Vbe a tie ẹre? Going, aha, ọ khian o. Going, ọnii eva, ọnii eva. Going, ọnii eha, ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Going, enẹ, enẹ. Oho, oho, ghẹ o, ghẹ o, enẹ. Going, isẹn, isẹn. Ọ khian o, ọ dekua, ọ dekua, ọ dekua, ọ dekua. Going, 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 gone. U ma giẹgiẹ, ẹhẹn, u ma giẹgiẹ gbọn. U ma giẹgiẹ gbọn. Wa ghẹ o. Ghẹ, ta o mu o. Ukẹgbo. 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 A ya sa amẹ ke ọghọdọ rre. A wa vbe duẹ. Ikan a ya duẹ. Ẹhẹn, vbene a ya sa amẹ, ẹ fọ ọmwa dee, wẹ ghẹ mu ukẹgbo nọ mu ikan na ya na duẹ ni, ọ wa ma. Ẹ i ka bọ khuagbe. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii, a ti mu eva. Rhunmwuda emwi na, ikan na ya duẹ ni. Ẹhẹn, ọ na ghẹ do. Friday, ẹ na, Osayawe wa, ọ wa kpobọ yọ. Ọ ma gbọn. Ikpokpan, ẹo, ẹo. Constance Ayawe, ukẹgbo gbe, ha! Ọ wa gbe guọghọ, ukẹgbo nọ o. No spine de hẹn, ọghọ, ẹo. Christopher Esogie, ikoba, ẹo, ikoba. Idehẹn, ogba, ẹo, ẹo, ogba o. Ekibisẹ, akpẹn, but they don't akpẹn, akpẹn, ẹo. Ovbi Esogie, uko, ẹhẹn, uko nọ o, sokpan uko ọghe ẹgbo, ẹhẹn, wẹ uko a ma fian, ma fian unu yọ, ẹhẹn, vbene uko na na uko, a ma miẹn unu ẹn na, ọ na wa uko, sokpan uko ẹgbo, a do fian, a do fian, ọ do a kpọlọ, unu eke na mẹ la ọ, ẹhẹn, wa sọgọdọ, u wa diọn yọ vberriọ, ma miẹn, ẹhẹn, uko ẹgbo, Ovbi Esogie, uko ọghe ẹgbo nọ o. Solomon Idemudia. Ukpa, vbe ukpa? Ma emwi ne u gbẹn o. Nabulele, ọ bu khian o. Ẹhẹn, ọkpan, ọkpan, ẹo, ọkpan. Adoghe, uko, uko ọghe ẹgbo nọ o. Ẹhẹn, Solomon Idemudia, ukẹgbo, gbe, ukẹgbo nọ o, wa kpobọ ni gbe uwa. Ẹdo, ọ na ghẹ do, Ẹdo ni rre owa, ọ na ghẹ do. Ẹdo mwẹ vbene a wẹ emwi hia, ẹ sigi, sigi, sigi. Ẹvbo ni kẹ ma mwẹ ọna, iran mwẹ ọnrẹn, Ẹdo ọkpa mwẹ ọnrẹn. Ii, wẹ a sẹ kene ẹvbo vbe na bọ wa. Wa na khuọla khuọla. Ee, ọ ma lu viẹn, ọ ma lu o, ẹmwẹ ọna. Iya, ọ na ghẹ do, wa kpobọ nẹ do. wa bu rre o, iran rre owa, wa mu okun, wa tie iran rre o, a ye egbe khian o, wa tie iran khian rre, wa mu okun tie iran rre. Ẹhẹn, ukẹgbo nọ o, ukẹgbo nọ o, ukẹgbo nọ o. Ẹhẹn, a do ghe ukpobọ yọ. Ọ vbe dee o. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. Ẹhẹn, ghẹ o. Vbe owa Ẹdo nẹ dobọ. Vbe owa Ẹdo, owa nẹ dobọ. Iwinna ne ọ kan ekẹn na ru, ọre iwinna ne ọ kan ekẹn na ru, ekẹn na ru na ne a ya bu owa na, iwinna ne ọ kan, ọre vbe a i tie emwi ni, iwinna ne ọ kan ekẹn na ru. A hẹ ekẹn o, a zẹ ekẹn o, a gbe ekẹn o, a mu ekẹn o, a bu owa o, ẹhẹhẹ. Iwinna ne ọ kan ekẹn na ru, ekẹn na ru ne a ya bu owa, vbe a i tie ẹre, vbe a i tie ẹre. Ho! Ẹgẹgẹ o, goi, ọ khian o, oko ẹgẹgẹ. Iwinna ne ọ kan ekẹn na ru. A hẹ ekẹn o, a zẹ ekẹn o, a gbe ekẹn o, iwinna ne ọ kan ekẹn na ru, vbe a tie emwi ni. He, ẹgẹgẹ o, vbe a tie iwinna ne ọ kan ekẹn na ru o. Goi, ọ khian o. Ẹdo wa la rre o, iran ni rre owa, wa rhie iyobọ ne iran. Wa rhie iyobọ ne iran, wa la rre. Arhuẹn iwẹ a kẹkẹ rre evba, arhuẹn iyi isẹn ma gualọ evba, wa ni rre owa. Wa tie ẹvbo rre, emwi ya tama. Emwi ne ọ kan ekẹn na ru, vbe a i tie ẹre, iwinna ne ọ kan ekẹn na ru na, vbe a i tie emwi ni. Ọ vbe eni ne do tie ẹre. Iya, goi owo, goi eva, ẹhẹn, ẹhẹn, goi eha, ẹhẹn, ẹhẹn, goi enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, goi isẹn, ẹhẹn, goi, goi, gone. Iye, ọ ba ẹre na, ọ ba ẹre na. Tama o, tama o, tama o. Wa. Iwekẹn, iwekẹn. Vbọzẹ ne a vbe lọghọ ẹre? Iwinna ne ọ kan ekẹn na ru, ọnii iwekẹn. Iya. Ẹmwẹ ne ima wa ta vbe dẹgbẹdẹgbe, iwekẹn, ẹre iwekẹn. Iran rhie iwekẹn. Iwinna ne ọ kan ekẹn na ru, ọnii iwekẹn. Okay, iwekẹn. A gha yọn ẹn. A gha yọn ẹn. Ekhibisẹ, ọ wẹ bigila. Ima gie vbe nian o, a vbe mu ohu yọ gha gie, emwi ne ọ rhie ogie ma gha miẹn o, ogie ma gha miẹn o, isẹ, ebigila ghẹ wa ghe, ebigila. Blessing a hiẹ, Blessing a hiẹ ọbokhian o. Ẹhẹn. Ẹhẹn, Ẹdo ma wẹ vbe nian o. Ẹhẹn. Blessing a hiẹ, ẹ ye otọ, ẹ o, ẹ ye otọ. Mike Osaga, ọ ma gbọn. Ekhibisẹ, ebigila, ebigila. Constance a wẹ olu ẹ o. Solomon Idemide, iwekẹn, iwekẹn, ugbẹ, iwekẹn nọ o. Ẹhẹn, Adoghe Debbie, ẹ ye otọ ẹ o. Mike Osaga, iwekẹn, ugbẹ o, iwekẹn, iwekẹn nọ. Emwi ne a ru owa vbe a bu owa, bu owa, bu owa, bu owa, iwekẹn. Ọ kobọ yọ o, he, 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 he. Orhiọn eva gbe. A sobọ ye egbe Ẹdo, a sobọ ye egbe Ẹdo, a sobọ ye egbe, wa tie iran rre, ivbi Ẹdo wa tie iran rre nian, nian ghẹ ilẹ. Iran ilẹ khian. Wa ilẹ, wa ilẹ, wa ilẹ. Iya. Ne ọ ma rre ọnii ọ lẹ re. Ne ọ ma rre o, te ọ lẹ re o. Te ọ lẹ re. Emwi ẹnẹ, a wa gualọ na. Emwi ẹnẹ, isẹn, isẹn, emwi isẹn. Ehe, isẹn, a sobọ egbe, vbe o, isẹn. Vbe owẹ do na bọ, vbe owẹ ọghe do na bọ. Ehe isẹn ne a na ya miẹn amẹ ne a ya ru ekẹn ọrọre, ehe isẹn, ehe isẹn nọ, isẹn ne a na miẹn amẹ ne a ya ru ekẹn, ehe isẹn ne a na miẹn amẹ ne a ya ru ekẹn, ọrọre owo, eva, eha, enẹ, isẹn. Isẹn, a na miẹn amẹ ne a ya ru ekẹn. Ọkpa gba ẹre, eva gba ẹre, eha gba ẹre, enẹ ma gba ẹre, isẹn wa nọ. Amẹ ne a ya ru ekẹn, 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 isẹn, isẹn ne a na miẹn amẹ ni. Ẹdo, wa rhie owa, wa rhie ewanniẹn yọ nian. Wa tie iran rre o, ima mu egbe ẹre. Ima mu egbe ẹre, ọghe Ẹdo nọ o. Ọghe Ẹdo nọ, wa bu rre. Ehi isẹn, a na miẹn amẹ ne a ya ru ekẹn. Ehi isẹn, odi isẹn nọ, odi isẹn, emwi isẹn, odi isẹn. Wa tae. Goyin ọkhian o, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin enẹ, goyin enẹ, goyin isẹn, gọọ. Bọ ye ẹna. A rhie eva kẹkan, ọ dẹ gbẹn eva kẹkan. Ẹvbo ni kẹ ma dẹ gbẹn. Ọ ma kẹ na miẹn amẹ ne a ya ru ekẹn. Iye ra mwẹ. Amẹ ne a ya ru ekẹn, ọ ma rẹn kẹ na miẹn. A miẹn ọkpa gbẹn, ma miẹn eva gbẹn. Iye ra mwẹ. Wa, ebe wa agbọn, wa gele agbọn, eh? Wa rere agbọn. Wa rere agbọn, wa wi ma si wa. Ẹhẹn, wa ta wọn o. Gọre o, gọre isẹn nọ. Amẹ eda, amẹ eda ni amẹ ọ ke isore. Amẹ a wa rhọ amẹ eda ni, avbe erha mwa avbe iye mwa iran giẹgiẹ gha da ẹre, iran giẹgiẹ gha balọ ẹre, iran giẹgiẹ gha balọ ye ẹgbẹdin, giẹgiẹ gha balọ ye akhe, giẹgiẹ gha balọ ye ukẹgbo, giẹgiẹ gha balọ ye uyẹzẹ, utọn ye otọ, a giẹgiẹ balọ ye ya. Ọni amẹ eda, ọni owo, ne ọ ka ọvbọ. Amẹ eda. Ne ukpogieva. Amẹ ogho. Amẹ ogho. Amẹ ogho, ọni amẹ ne ọ lẹ vbe otọ. Amẹ wa da. Amẹ wa da. Ọ gha lọ ogho. Ọ gha lọ ogho. Eke ne ọ wa lọ ogho ni ka da na, wa dẹghe ni. Avbe iye ima, avbe ima iran giẹgiẹ, giẹgiẹ lele, a rhie okpan, a do, a gha balọ ye ukẹgbo, a ya mu ukẹgbo ni rhurhẹ ye ẹgbẹdin, a mu ukẹgbo ni rhurhẹ ye ẹge, kevbe agbi, kevbe evbiya. Amẹ ogho. Amẹ ni, ọ wa ba gẹngẹngẹn, a lele ọni. Isẹn wẹ aro a khẹlẹ kua. Amẹ ogho. Amẹ ogho ni, ọ khian ya la ye ne ukpogieva. Amẹ ọghọdọ. Amẹ ọghọdọ. Amẹ ọghọdọ. Amẹ ọghọdọ, a lẹ ye amẹ ọghọdọ. Amẹ ọghọdọ ni, evba ni ọ ghi da amẹ ni yi khọ ọmwa, a na ya sae. A na ye ukẹgbo sae vbene ọ ka taban. Ẹhẹn, dẹghẹ, ne ukpogieva nẹ. Amẹ ẹzẹ, amẹ ẹzẹ, wẹ amẹ fo vbe ẹzẹ, iyọ Osanobua. Amẹ ghẹ ka vbe ehia, avbe iye ima kevbe avbe etu ima ke ima tobọ ima, agbọn ya viọ uko wa rrie ẹzẹ. A i ye okaro, a i ye ukpogieva, a i ye ukpogieha, ugbẹnso a i ye ukpogienẹ. A wẹ iran wa ye ẹzẹ, ye ẹzẹ, a wẹ iran bọ owa. Iran bọ owa. A ya gha sa amẹ ke ẹzẹ rre. A i tin te eke na la, ọna ghẹ do, ọna ghẹ do, ọna ghẹ rhie ima, ọna ghẹ iye ima nẹ do. A ni obọ ne iran, ma ni obọ ne iran, ma ni obọ ne iran. Ibiba vbe iye ima, owẹ ne ọ fian fian ye odẹ zẹ, owẹ ne iran fian ye odẹ zẹ. A mu uko eva ye agbọn, mu uko eva ye, uko eha ye ikpamaku. Ibiẹka ne ọ vbe ye ẹzẹ vbene ima ye, u yọ Osanobua, I na ya khian, I na do ya khian ọmwa, eke ne a la rria ke do khian ọmwa, ọmwa ghẹ gbe ọvọ ọmwa, ọmwa ne ọ gbe ọvọ ọmwa, ọ di ye Osanobua, ọ di ye Osanobua, ọ di ye Osanobua. Rhunmwuda eke ne emwa la vbe agbọn ke do khian ọmwa, ọ tangbe, ọ tangbe. Amẹ ẹzẹ. Ne okiekie rrọọ, amẹ oghohẹn, amẹ oghohẹn. Oghohẹn, erhan ọkpa rrọọ na tie oghohẹn. Oghohẹn, ọ fi ekhara yan ogo. Ọ ye vbe khara. vbe ogo. Vbene Osanobua wa ya ye erhan ni, ọmwa mẹ. A gha fian igodo ẹre, igodo ẹre, a do mu ukẹ gbo ye ototọ ẹre. Amẹ wa la yọ. Ukẹgbo ni wa vuọn, ọ vuọn, ọ hu wa kua. Dẹghẹ, owiẹ owiẹ otota, a ya fian yọ, amẹ wa dẹgbe vbe rre, ọ dẹgbe, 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 dẹgbe. Wa fian ye ukẹ, a tie erhan ni. U na fian ye ogho hẹn, eva eha nẹ, amẹ ne uwa mu vbọ, ọ gbe erhan gberra. A wa vbe viọ uko viọ izagodo, a ya mu, a ya bọ ogho hẹn, a ya ma amẹ ke ogho hẹn rre ne ọ rre uwa. Osanobua vbe ruẹ ne amẹ a rre ogho hẹn. Amẹ ni a ya wọn, a ya le evbare, a vbe ya khuẹ. Ọ na tọlọ vbe egbe. A mu ogho hẹn. Isẹn ni, ima na miẹn amẹ ne a ya bọ owa. A ghi rẹn ọnrẹn. Ọna ọre Osanobua rhunmwuda zẹ. Then Ikhibisẹ, ọghọdọ, ẹzẹ, ameda, gbe, wa hia vbe eha wa gbe, Ikhibisẹ, ọmwa, Patrick Osunde, uhae, ẹzẹ, ẹhẹn, uhae, ẹvbo ne a na miẹn uhae, vbene iyeke orhiọnmwẹ ye, a gele vbe miẹn amẹ vbe uhae kevbe ẹzẹ, ọ vbe ma. Friday Mọragbọn, ẹzẹ, uhae, ọghọdọ, gbe, gbe. Viasogie, ọghọdọ, uhae, ẹzẹ, ogho hẹn, hẹn, enẹ wa gbe nẹ vbọ o, wa ma vbọ Viasogie. Solomon Demudia, ọghọdọ, ukpeda, uhae, uhae amẹ, uhi amẹ, o, uhi amẹ, uhi amẹ, ẹ vbe na sa amẹ na ya bu uwa, uhi amẹ, ekherhe, uhi amẹ, ẹ na hian amẹ na do akhuẹ, ukpeda, ọnii ọ vbe ameda, okay. Adoghe, ọghọdọ, amẹ ne ọ rhọ, ọnii ameda, ọghọdọ ke ameda. Solomon Demudia, oh, internet wa, internet wa, ọ wa hiọ, ọ wa hiọ. Idehẹn, ọghọdọ, okay. Rita Nabulele, iye ọbokhian o, sister. Uhia, de nọ uhia, uhia amẹ, ọ ta gbẹn. Ọghọdọ, ta ẹ. Ọghọdọ, aro, aro ne uwa rhie ye ọghọdọ ni, a rhie yọ, ọghọdọ, ọghọdọ, ọ ghi ọdiọ, ọ ghi ọrri, di ọrri. Ao, a rhie aro yọ. Ẹhẹn, Solomon Demudia. Ogho ni, ẹhẹn, ogho, yes. Ọ rhie, ọ nọ rhie ọghọdọ, ẹvbi ọ nọ, ogho nọ rhie ọghọdọ. Ma ta nẹ o, ameda, amẹ ogho, amẹ ọghọdọ, amẹ ẹzẹ, amẹ ogho hẹn. Wa miẹn owẹ do na bọe, ọmọ emwi na ya bọe, ọmọ ọdọ na la na ya bọe. Ẹ i miku, ẹ i miku. Ẹ i khwara, khwara, khwara. Owẹ do ne baba bọe ne iye bọe, wa mu ne ẹrrẹ, wa mu ne eghọn, wa mu ne etẹ, wa mu ne igbọn. Rhunmwuda vbene a ya bọ owa ni, ọ wegbe, ọ lọghọ gbe. Ẹdo, ọ iyeke orhiọnmwẹ ma ye, ọ iyeke ovbi ma ye, ọ Ẹdo ma ye, ọ otọ Esan ma ye, ọ otọ Ọwọn ma ye. Erriọ nọ, erriọ ima ya bọ owa. Wa kpe obọ nẹ do. Ẹdo ni rre owa, wa da họ, wa tie ẹvbo ba egbe o, wa ma he bun sẹ. Wa tie ẹvbo ba egbe ne iran do ru, iran do yerre, vbene ima nẹ do ya bọ owa, emwi ne ima nẹ do, emwi ne ima nẹ do ya, ne I ya sẹ ẹvbo ọvbehe. Ọvbehe do o. Vbe owa nẹ do obọ, owa nẹ do obọ. Emwi kpataki ne a ya hẹ ekẹn, zẹ ekẹn, balẹ ekẹn, fiẹn ekẹn, ọrọre emwi kpataki rrọọ ne a ya hẹ ekẹn, a ya zẹ ekẹn, a ya balẹ ekẹn, a ya fiẹn ekẹn. Vbene iran khian emwi kpataki nọ. Emwi kpataki ne a ya hẹ ekẹn, ne a ya zẹ ekẹn, ne a ya balẹ ekẹn, ne a ya fiẹn ekẹn. Vbene iran khin, ọrọre a dia ghe ọmwa ne ọ rọnmwẹ na, ma vbe ka ta o, ma ta ne ukpo, ma vbe ta ukpo na. Vbene iran khian emwi kpataki ne a ya hẹ ekẹn, ne a ya fiẹn ekẹn, ne a ya zẹ ekẹn, ne a ya balẹ ekẹn. Vbene iran khin, ọ pia nọ ra, Ukhukhu nọ, abọbọ khin. Ẹgiẹgiẹ o. Ẹgiẹgiẹ o, wa ni rre owa, wa be vbe aro, wa be tota. Wa vbe a rhie iyobọ ne iran ro iran ni, iran ni gbẹnnẹ ladian. Ẹgiẹgiẹ o, emwi ne a ya hẹ ẹkẹn, ne a ya zẹ ẹkẹn, ne a ya balọ ẹkẹn. Woo! Gori, ọ khian o. Gori owo, gori eva, gori eha, gori enẹ, gori enẹ, gori enẹ, gori enẹ, gori enẹ, gori enẹ, gori isẹn, gori, gori. Oh, iran ma rẹn. Oh no. Oh, ma te ta kẹdẹ ya do. Gori, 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 gone. Woo! Ya ma. Ma ye ye. Agọ e o. Umalaguẹ. Umalaguẹ. Ma ka ru enu ukpo. Ma vbe ta nọ ukpo na. Ẹhẹn. Ọtẹn ima ni ọ ye ima rre, ne okpia. Ne ye ọtẹn ima ni rre. Ọtẹn ni ye emwa na ghẹ hia ghẹ hia. Iyore, ne ye nian rre. Ne ọ wa ma ima emwi na. Umalaguẹ, a tie ẹre. Ọnii ebo tie ẹre shovel. Shovel. Umalaguẹ. A ghi rẹn, ẹvbo ma gbọn, ẹvbo a rhiẹn eva, a rhiẹn agbọn. Oh, Christian vessel shovel, ẹvbo ẹ shovel. Deni a ki bi sẹ, akpahin, akpahin. Blessing a hiẹ, eguẹ, ọ ma hiẹ rre fo. Friday Ọmọragbọn, Umalaguẹ. Gbe! Oh! Gbe! Solomon Demudia, Umanaguẹ, Umalaguẹ. Gbe! Gbe! Ọnii eva rẹn. Ẹhẹn, Umalaguẹ. Eya mu wẹ ikpokiti, ẹ o. Ẹ o, Umalaguẹ ti shovel, shovel, Umalaguẹ, shovel, shovel. Christian vessel, wẹ ma be museum. Na rhie emwi na hia ivẹ yọ, u ta ẹre o, u ta ẹre o. Ẹdo, wa gie ma mwẹ museum, na viọ emwi na hia yi o. Ẹhẹn, emwi na ya bọ owa na. Bọba na do, iran nọ rẹn. Okay. Ọ gie obọ a kẹ o. Ọ gie obọ a kẹ. Ọ gie obọ a kẹ o, Ẹdo mwẹ ne Ẹdo mwẹ o, ọ gie obọ gha kẹ o. Ọ gie obọ gha kẹ. Ẹhẹn. Ọ vbe dee o, a dia ghe ọmwa ne ọ rẹn na. Vbe owa ne dobọ. Vbe owa ne dobọ. Evbare ne ọ yan owa le ne ẹvbo ne ọ do gu ẹe ru ekẹn ọrọre. Evbare ne ọ yan owa le ne ẹvbo ne ọ do gu ẹe ru ekẹn ọrọre. Wa i tie evbare ni. Ẹhẹn. Ọbokhian o Henry, ohu imu mwẹ, ọbokhian ovbi ogie. Koyọ. Okay, koyọ. Evbare ne ọ yan owa le ne ẹvbo ne ọ do gu ẹe ru ekẹn ọrọre. Gori ọ khian o, ẹhẹn, ẹhẹn, gori ọ khian o, oho, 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 gori, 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 gone. Gori o. Eghọ, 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 eghi ọ, eghọ, eghọ, eghọ a tie evbare ne ọ do yan owa le, ne a ya ghẹ emwa, ne a ya ghẹ emwa ghẹ iran, ne ọ do gu ọmwa ru ekẹn. Wa, a yọn ẹn. Uhuhuhu. Ita na bulele, ikpokiti. Ẹ o, ẹ o. Oh, ọ ghi nene, ọ ghi nọ kẹ ni gha khin. Okay. Blessing a hiẹ, Emolu. Ẹhẹn. Oh, ya ẹvbo o, ya ẹvbo. Emolu ọghe Agbolu. Ẹdẹ ne Agbolu ẹ ni khin. Ọnii ọkpa ẹkan. Eni na tie, evbare na wa le, ẹghẹ hia fẹfẹfẹ, idọmọ ni ọkpa na tie, ọnii eghọ, eghọ. Ẹhẹn. Idehẹn, agho, ẹ o, agho. Oh, a ebo wẹ ya gbọn na. Vẹsogie, ema nọ, ekun ọmwẹ ni na tie. Ema, eghọ a tie evbare ni. Osayawe, Emolu, ẹhẹn, vbe ta nẹ ban. Ekhibizẹ, Emolu, ẹhẹn. Fred Ọmọragbọn, evbare ẹvbo, okay, evbare ẹvbo. Try ọmọ, try ọmọ, bokhian o. Henry Uhumwẹ, emọ iwekẹn, o, emọ iwekẹn ya ẹvbo, eghọ ya tie, ọ ema nọ, ọ emwikemwi nọ, eghọ, eghọ, a rhie evbare eghọ. Ẹhẹn, Adoghe Debi, Emolu, ọnii ọghe olu. Ẹhẹn, so ma dọmwẹ dia, emọ iwekẹn, emọ iwekẹn nọ, ẹhẹn, sokpan emọ iwekẹn kevbe na, ke emwa ni ke ayọn na dẹ, ke itaba na ru ya fẹ eghọ, a ya ghẹ vbo. Glory Iyamu, ema, ẹhẹn. Okay, what is eghọ? Eghọ, try ọmọ wẹ, what is eghọ? Eghọ is the name. Is name for, general name for all the food you cook for people who come to help you work in your house. Work in your house or to who work for you. Even if they come to your farm to work, when you get back home, you cook food for them. It's eghọ. Eghọ. It comes from the word serve. Serve. Eghọ, a ghẹ ẹvbo, a ghẹ ẹvbo, you serve people. Service. Eghọ. Ẹhẹn, eghọ. So it's a special food for society. Eghọ. Good, good, good. Okay. Molu is only for the foundation. That's a molu. But the name eghọ covers everything. Okay, okay, okay. Nobody got this. Oh boy. Akpobẹ nẹ do. Ọ ma o. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee. Ọ vbe dee. Gẹgẹ o. Wa rhirhi agbọn o, I mudia khọ wa o. Ẹhẹn. Enọma Gift, ọ bokhian o. Ẹhẹn. Ghẹ o. Vbe owẹ Ẹdo na bọ, owẹ nẹ do bọ. Ẹhẹn. Umalaguẹ, a ya fian ekẹn. Sokpan owẹ, a ya wa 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 wa, emwi ekẹn. Ọ ke wa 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 wa. Emwi eva gualọ na. Umalaguẹ, ọnii ọre shovel, ma ka ta nẹ ma. Ọnii ya fian ekẹn. Sokpan owẹ, a ya wa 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 ekẹn. Ọ ke do wẹ wa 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 wa. Emwi eva gualọ vba. Emwi eva gualọ vba o, ma rhie abe ọ bokhian. Gẹgẹ o, Umalaguẹ ya fian ekẹn. Owẹ a ya ru nene emwi ekẹn. A vbe ya, ọ ke do ru nene emwi. Emwi eva. Wa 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 wa, wa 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 wa. Vbọ khin? He? Gẹgẹ o, ọ khian o, ọ khian. Gẹgẹ, ọ khian o, ọ khian o. Gẹgẹ o, ọ khian o, ọ khian. Gẹgẹ, ọ khian o, he. Umalaguẹ ya fian ekẹn. Owẹ a ya ru nene emwi ekẹn. Ọ ke do ru nene emwi. He? Going, ọ khian o. Going, ọ khian o, eva. Going, ọ khian o, eha. Going, ọ khian o, enẹ. Going, going, eni enẹ. Going, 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 go. Hey, wa ma mu egbe. Wa ma mu egbe. Wa ta ọmọ. Ah! Umalaguẹ ya fian ekẹn. Owẹ a ya rhie ekẹn. A rhie, rhie, a rhie ekẹn. Owẹ a rhie. A ye owẹ rhie, you match it, match it, u rhie owẹ rhie ekẹn. A wa mu obọ ruẹ, a wa tọn obọ wa ruẹ, a ke obọ ọkpa ruẹ rhie obọ, wa ruẹ sẹ obọ, dọgbe ruẹ a rre, owẹ ya rhie ekẹn. Ọ ke do, ọ ke do, ọ ke do rhie ikhan, ọ ke do rhie ikhan, ọ do rhie ikhan, ọ do rhie ikhan. Ọhọn, a zẹ ma ma ọ do rhie ikhan. A gheghe wa sẹ avberriọ, ẹ o, ọ do rhie ikhan, ọ do rhie isi ikan, a rẹn wẹ ọ khian ya mu, na a ya bua, ẹ khara kua, ẹ khara kua, ọ do rhie ikhan. Ẹhẹn. A ghi rẹn. Okay, idehẹn, evba olu, okay, ẹ o, ẹ o. Koyọ o, ma ekhatọ, koyọ, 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 ovbi eze nọ zugba. Henry, ohu imu mwẹ, rhie ekẹn, ẹhẹn. Ọ te ma gua gbọn ẹkan. Ọ ya rhie ekẹn, gbe, gbe o, Friday Ọmọragbọn. Okay, mẹ wẹ a rhan mwẹ, a rhan mwẹ. Okay, do ya mu. Ne ukpogieva rrọọ ya mu, ọnii miẹn ọ do rhie ikhan, ọ do ya mu, ọ rhie ikhan. Ugbọ ni vbọ, ẹhẹn, a rhie ikhan tie ẹre, ọ do rhie ikhan. Constance Ayawe, rhie, ẹhẹn, rhie, ẹhẹn, ugbẹ o, Constance Ayawe, a rhie ekẹn, a rhie ekẹn, ẹhẹn. Ọ ke do de, ima ọnii. Adoghe, rhie ekẹn, ugbẹ o. Christian Vasuke, rhie ekẹn, ugbẹ o. Ọ ke do rhie ikhan, ẹhẹn, Solomon Debure, ọ do rhie ekẹn, do rhie ikhan. Ọ ghi mẹ wa i wa gbẹn na. Osaghae, rhie ekẹn, ẹhẹn. Christian Vasuke, ọ wẹ irẹn gbẹ. Ọ wẹ vbo Kingsley. Christian Vasuke, ọ gbẹ, Christian Vasuke, I ta ban, ọ gbẹ, ọ gbẹ. Yes. Owu mu mwẹ, okay. Christian Vasuke wa gbe eva, ọ rhie ekẹn, ọ ke do rhie ikhan. Ẹ wa kpobọ nẹ o, ẹhẹn, ekẹn ma rhie ikhan, a ya gbe ekẹn. O, ẹgiẹgiẹ o, ẹgiẹgiẹ, wa rherhe gha gbọn, wa rherhe gha gbọn, wa rherhe gha gbọn o, wa rherhe gha gbọn. Emwi eva gualọ vbọ na o, emwi eva gualọ vbọ na o, emwi eva. Ghẹ vbe owa ne Ẹdo obọ, obọ a ya mu ekẹn. Sokpan, wa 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 wa, kevbe wa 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 wa, a ya mu ekẹn yan uhunmwu vbe a gha gbe ekẹn. Udẹghẹ ya, obọ a ya mu ekẹn. Sokpan, wa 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 wa, kevbe wa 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 wa, a ya mu ekẹn yan uhunmwu vbe a gha gbe ekẹn. A ye obọ mu ekẹn, sokpan a gbe ekẹn. Ọ mwẹ emwi eva ne a ya mu ekẹn yan uhunmwu. Emwi eva ne a ya mu ekẹn yan uhunmwu vbe a gha gbe ekẹn. He! He, he, he! Obọ a ya rhie ekẹn. Ẹse mọ de mudia wẹ a rhie ekẹn, ugbẹn sẹ ọ ziọn wan wẹ. Ọnii ibiẹka, ibiẹka ọ ziọn ibiẹka wẹ. Erriọ ghe wa nọ, erriọ ghe wa nọ. Obọ a ya mu ekẹn, sokpan ugbẹn so, emwi eva vbe rrọọ ne a ya mu ekẹn yan uhunmwu vbe a gha gbe ekẹn. Goi, ẹhẹ o, ehe, goi, ẹhẹ o, ẹhẹ, goi, o, wa ma rẹn, wa ma rẹn. Goi ọ khian o, ẹhẹ, goi ọ khian o, ọnii eva, goi ọ khian o, ọnii eha, goi ọ khian o, ọnii enẹ, goi, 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 gọọ. Woo! Ya ma do. Emwi eva ne a mu ekẹn yan uhunmwu, ọre ukhukhu kevbe ikpatako. Ukhukhu kevbe ikpatako. Ukhukhu. Erhan ne ọ digba, ikpakpa ẹre ọnii ukhukhu. A wa ban. Ikpatako ọnii, erhan ne a va ẹre, a na do gia ẹre, ọ gia ya ru emwi, ọnii ikpatako a ghi tie ẹre. Ọ dẹghẹ ya. Ẹhẹn, a ghi rẹn. Henry Ohumuẹ, ukpatako, gbe, gbe o, ọgbe. Ai! Ikpatako, gbe o. Imadiabe khatọ, uzokpo, ẹ o. A ye ni mu ekẹn. Ekibisẹ, okoki, ẹ o, okoki na mu ye uhunmwu, ẹ o. Ọnii ukpọn nọ, ọnii okoki, ẹ o, odẹ hia vbọ. Ekhatọ uzokpo, ẹ o, atọ nẹ. Ekibisẹ, akpan, bu akpan. Ekhatọ, ukoki, ẹ o, ukoki. Ma rẹn ukoki o, ọgbọnsa ye ebe ruẹ, ọgbọnsa vbe ye ukpọn ruẹ. Vẹsogie, ekpamaku, ẹ o, ẹmwẹ obọ ekpamaku, emwa so, a miẹn ọmwa ne ọ ye ekpamaku muẹn o, sokpan ebu ọ do ru ekpamaku, ẹmwẹ obọ ọnii. Ẹhẹn. Ọba ọlọghọ, wa dẹghẹ o, ukhu ọwa number one. Ikpatako, akpobọ nẹ, a ni khin ban, Ohumuẹ, akpobọ nẹ, Ohumuẹ wa rre, wa rre, owa rẹn do. Ukabọ wa rre, o ba ma gha dia khẹ wẹ, kọ Ohumuẹ. Ẹhẹn. He, ya dia ghe ọmwa ne ọ rhan ọmwa na o, Ẹdo, ekesu gie kẹkan ye rre evba, ma gualọ ọgban gualọ ye eva vbọ o. Wẹ ni rre owa. Vbe owa Ẹdo nabọ, owa ne Ẹdo bọ, owa ne Ẹdo bọ. Inu ekẹn a mu ne owa ya sẹ odukhunmwu. Inu ekẹn a mu ne owa ya sẹ odukhunmwu. A mu ekẹn, a mu ekẹn, a mu ekẹn yangbe, owo, eva, kẹ ye otọ ọkpa, a ka, a ka, a ka, a ka. Inu inọ ne ọ ya sẹ odukhunmwu, ne a ya ka ghe ọgbae, a ke do bẹfo. Inu ekẹn nọ. Inu ekẹn ẹ a mu ne owa ya sẹ odukhunmwu, ọ mwẹ inu nọ khin. Ẹ ne uwa mu eha ukpavbarre, a mu ene ukpavbarre, ẹ o. Inu ekẹn ẹ a mu. Ehe, eo, isọkẹn ghi khatọ. U rhie ba yọ, wa gẹ tọ kpa ba, gẹgẹ, gẹgẹ. Ọ ghi a goi owo, goi eva, goi eha, oho, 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 goi enẹ, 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 goi enẹ, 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 goi, o, o, goi, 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 ha, ọ ghi a goi, goi, gọ. Ọ deguọghọ. Inu ekẹn mu, ne a ya ka ghe owa sẹ odukhunmwu. Ekẹn ehan. Ekẹn ehan. Ẹre nọ. A wa ka, ọ mu yangbe, mu yangbe, mu yangbe, ekẹn ehan ya sẹ odukhunmwu. Ọ ye goloko. A ghi rẹn. A ghi rẹn. Friday, ọmọ agbọn, ugie, awa. Ekun ugie, ọni wa si so. Henry, owu mu mwẹ, enẹ, o, enẹ, enẹ, ọ ma he sẹ odukhunmwu. Ọ ma he sẹ odukhunmwu. Kingsley Eviasogie, Kesugie, awa, Kesugie, a mu eki, Kesugie, sodo, ẹ o. I khatọ, igbe, ẹ o, ẹ o, ọ vbe bun gbe, bun gbe. Solomon Demudia, ẹ o, ẹ o, ọni, ọ vbe yo gbe. Solomon Demudia, ẹ o. Ikin, ẹ o, ẹ o, aisọ, aisọ, obọ ẹsọ. I khatọ, ehan, ehan nọ o. I ma ya gbe I khatọ, ehan, ẹ wa nọ. Ọkpobọ nẹ o. I ma ya gbe I khatọ, wẹ ọkpa wa gbe. Ehan, ekẹn ehan, ọ sẹ odukhunmwu. Ehan. Ọ gberra vbe ọ yo gbe. Wa. Ọ vbe dee o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna o, he, gelegele, ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna. Ya dia ghe ọmwa ne, Constance ya wẹ wẹ, ẹ wẹ, ehan ẹkan nọ. Gẹgẹ o, vbe owa ne Ẹdo bọ, owa ne Ẹdo bọ. Vbe a tie emwi ne a ya kpa ekẹn, ekẹn na gbe, ne ọ miẹn ehe na dia. Vbe a tie emwi ne a ya kpa ekẹn na gbe, ne ọ miẹn ehe na dia. A gha gbe ekẹn nẹ, a gbe ekẹn nẹ, odukhunmwu, a na gbe. Ọ mwẹ emwi ne a ya kpae, ne a ya kpae, ne ọ miẹn eke na dia. A wa sẹ avberriọ, ẹ o, a do a kpae, a kpae ye ya kua, ne ọ miẹn eke na dia, vbe a tie ẹre. Ọ wẹ gele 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 ke isi khian bọ. Vbe a tie emwi ne a ya kpe ekẹn, ne ọ miẹn eke na dia. Going ọ khian o. Going ọ khian o, going, going ọ khian o, going, going ọ khian o. Oh, going, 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 going. Aha, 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 aha. Going, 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 gone. A ma miẹn nọ, ẹ ya ya ghẹ ban. Ovbẹvbẹ. Ovbẹvbẹ. Ovbẹvbẹ, erhan a ya ka ẹre, ọ ye fẹrẹfẹrẹ. Erhan a ya ka ẹre, avbe eni wa wa rhie ẹre, ọ ya biẹ nọ kua. Ekẹnekẹn na, ne ọ na digbagbe, a ya biẹ nọ kua. Ọnii ọ sẹ ekẹn ni do dia. Ovbẹvbẹ. Ayọn. Solomon, oghe Friday ọmọ agbọn. Ukpoko, Ukpoko. Ekatọ, Ukpoko, Rita Enabulele, ehan. Constance Ayawe, Ukpokpo, Ukpokpo. Kingsley Biasogie, Umalaguẹ, Umalaguẹ. Umalaguẹ gia ẹre. So, madam ya ọpia, ọpia ya ka ẹre. Ovbẹvbẹ. Ovbẹvbẹ. Ọ miẹn do, wa kpobọ nẹ do. Ọ na do ne wa tọ, ẹ do ne wa rre. Ọ vbe do. Ọ vbe do. Ẹghẹ khian o. Ẹghẹ khian ma, 1 hour ma lo ẹre na. Wa gia mu ẹsẹ. Ẹhẹn. Vbe owa ne dobọ. A gha gbe ekẹn fo nẹ, a ghi do wa, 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 owa. A ke ye emwi gu ẹre. A gha gbe ekẹn fo nẹ, a ghi do wa, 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 owa. A ke ye emwi gu ẹre. A gbe ekẹn fo nẹ, a ghi do ru nene emwi, nene emwi, vbọdẹ i khin, a ke do ye emwi gu ẹre. A gbe ekẹn fo nẹ, a ghi do ru nene emwi owa, a ghi do ru emwi owa, a wẹ owa, a ke do ye emwi gu ẹre. He! He! A do ru nene emwi owa, a do giagia owa, te a do rhie owa, a i ru nene emwi owa, a ke do ye emwi gu ẹre, vbọdẹ i khin nene emwi owa, nene emwi owa. A gbe ekẹn fo nẹ o, ẹ nọ, a do ru nene emwi owa, a ke do ye emwi gu ẹre. Gori ọ khian o, gori ọ khian o, gori ọ khian o, gori ọ khian o, ọ khian o, a gbe ekẹn fo nẹ, de emwi ne a i do ru, a ke do ye emwi gu ẹre, Lugard, wọn ra, a gbe ekẹn fo nẹ, a do ru nene emwi, a ke do ye emwi gu ẹre, vbe a i ru vbọdẹ i khin na ru, vbe a gbe ekẹn fo nẹ. Gori ọ khian o, gori ọ khian o, gori gori ọnii eva, gori gori ọnii eha, gori gori enẹ, gori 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 gọ. A gbe ekẹn fo nẹ, vbe a i ru, a ke do ye emwi gu ẹre, vbe ọre o, ta omu. A gbe ekẹn fo nẹ, a i do dọnmwẹ owa, a do dọnmwẹ owa, a dọnmwẹ, a dọnmwẹ, a ke do ye emwi gu ẹre. A dọnmwẹ, Ẹdo zẹ, Ẹdo, a ghi rẹn, a ghi rẹn. Isọkẹn, Ekatọ, edọnmwẹ, edọnmwẹ ne I ya hio, edọnmwẹ, ugbẹe o, ugbẹe o, Ekatọ, uwa gbe edọnmwẹ nọ o, a do dọnmwẹ uwa, Isọkẹn, mẹdẹ be Ekatọ, uwa, uwa, edọnmwẹ, a do dọnmwẹ uwa, ọnii miẹn a do rhie, avbe erhan ya fa a do gbalọ, ẹhẹn, a do gbalọ, vbene owo ne u ya bọ fo, odukhunmwu, ọnii ọre edọnmwẹ. Erhan kevbe iri na do ya gbalọ nii, ọnii ọre edọnmwẹ. Ẹhẹn. Akobọ ne ọtẹn ima o ghẹ Imaria be Ekatọ. Eo, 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 eo. A do gbe gba ẹre nẹ o. Eo, ọ ya ẹre, ọ ya ẹre. Eo, ọ khian ifo na. Ọ khian ifo o, wan na wa ma gbe na. Wa gia mu ẹsẹ o. Wa gia mu ẹsẹ o. Eo. Vbe owa ne dobọ. Owa ne dobọ. Odukhunmwu ọghe edọnmwẹ ọghe owa, ẹ a tie ẹre. Vbe a i tie ẹre, odukhunmwu ọghe edọnmwẹ ọghe owa. Odukhunmwu ọghe edọnmwẹ ọghe owa, vbe a i tie ẹre, vbe Ẹdo a tie odukhunmwu edọnmwẹ owa, edọnmwẹ, a dọnmwẹ nọ, odukhunmwu nọ rrọọ, vbe Ẹdo a tie ẹre, eke ne ọ sẹ odukhunmwu ni, ne ọ ye ogoloko ni, vbe Ẹdo a tie ẹre, vbe Ẹdo a tie odukhunmwu ni, edọnmwẹ ọghe owa, vbe Ẹdo a tie ẹre. Heo, Ẹgiẹgiẹ o, going, ẹhẹn o, ẹhẹn, ẹhẹn, going, ẹhẹn, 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 going, going. O, a ma miẹn nọ, o, Ẹdo, a ma miẹn nọ, o. Vbe ẹdẹ tie odukhunmwu, ọghe edọmwẹ owa, a dọmwẹ owa nẹ, odukhunmwu, odukhunmwu ẹvbo iso ni vbe a tie ẹre. Odukhunmwu ọghe iso, vbe orhu iso ni vbe a ghi tie ẹre, ọ mwẹ ni, ọ mwẹ ni. Ọ khian o, going, ọ khian o, going eva, ẹhẹn, going eha, ẹhẹn, ẹhẹn, going enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, going isẹn, ẹhẹn, ẹhẹn, going isẹn, going gone. Woo! Ọtẹn ọmọ Ẹdo. Gọe, okpo. Okpo ẹre a tie ẹre o. Ọnii okpo. Ne ọ ye ogoloko. Oko a ghi gbe ẹre. A ghi gbe. Rhunmwuda, rhunmwuda, oh, I ma rẹn emwi ne uwa gbẹn o, Solomon wẹ egbako, egbako, vbọ nian khin? Ekhato wẹ owa, ẹ o, Kingsley wẹ ikpolo, vbọ nian khin? A ghi nọ vbe Enabulele, okpo, gbe, ah! Enabulele gbe o, okpo, okpo nọ o, Henry Ehumu, okpo, gbe o, gbe, Solomon Demudia. Ah, okay. Michael Saga, okpo, gbe o, okpo nọ o, okpo. Okpo, o, okpo. Ẹhẹn, ọnii eke na wọ sẹ odukhunmwu. Iran eva gbe wa kpobọ ne iran o. Wa ma, wa ma wẹ do. Wa wẹ sẹ wa na ye ma rre. Ọna ghi okiekie vbọ o. Wa ghẹ do wa dẹghẹ. Ohohoho. Ah, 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 ah. Emwi ẹ. Inu emwi a gualọ ọmwa na? One, two, three, four, five. Ẹhẹn, emwi isẹn a gualọ ọmwa wẹ. Emwi isẹn nọ o. Ọna okiekie o, fo wọn, ẹgiẹgiẹ o, fo wọn. Ẹhẹn. Vbe owẹ, owa nẹ dobọ. Emwi isẹn ne a ya gbalọ okpo, ọrọre emwi isẹn ne a ya gbalọ okpo, okpo na khama. Eke ne ọ wa to sẹ odukhunmwu, okpo, emwi isẹn ya gbalọ. Wa, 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 wa. Wa, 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 wa. Wa, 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 wa. Wa, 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 wa. Wa, wa, wa. Emwi isẹn, emwi isẹn ni vbe ọ i khin, wa tae. A wa gbe okpo ni, a wa gba, ya ma wa sẹ ra, ẹhẹn. Ẹ vbe na be ni kẹ ya be vba. Wa ghi tie ẹre. Emwi isẹn ni, emwi isẹn. Gbẹn ọkpa ne u rẹn vbọ, gbẹn eva ne u rẹn vbọ, gbẹn eha ne u rẹn vbọ, gbẹn enẹ ne u rẹn vbọ, gbẹn isẹn o ne u rẹn hia o. Emwi isẹn, emwi isẹn ne a ya gbalọ okpo, emwi isẹn. Ehe, emwi isẹn, a ya gbalọ okpo, a ya gbalọ okpo, emwi isẹn. Wẹ tae, wa ni rre owa, wa tama ima emwi isẹn ne a ya gbalọ okpo, okpo, okpo owa, okpo. A bọ sẹ odukhunmwu nẹ okpo, emwi isẹn rrọọ ne a ya gbalọ, emwi isẹn ni wẹ tae. He! Emwi isẹn ni wẹ tae. Ehe, emwi isẹn ni wẹ tae. Going ọkhan o. Going ọkhan o. Going ọkhan o. Going, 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 gone. Emwi isẹn ne a gbalọ okpo wa ghẹ ru ẹdo. Ebe ọmọ rhie ma. Ebe ọmọ rhie ma. Ọnii owo. Ikan. Eva. A vbe miẹn ẹna aguẹ, aguẹ, emwi hia ne ke na gbalọ emwi ne aguẹ. Ikan, aguẹ. Then, ukhukhu, ukhukhu, kpakpe erhan ne ọ wegbe. Ukhukhu. Ẹhẹn, erhan, erhan, erhan na ya dọn owa ni, erhan ya wẹ, ke na viọ gbe o, ke na do viọ erhan vbe nọ. Erhan. Ẹhẹn. Ewanmwẹ, ewanmwẹ. Ọnii emwi isẹn ne a ya gbalọ okpo. Ewanmwẹ kevbe ọmọ rhie ma, kevbe ikan, agbọnso, aguẹ, alẹkẹ, emwi ke ne a ya gbalọ, ke a gbalọ emwi, ẹhẹn, ewanmwẹ, erhan, kevbe ebe ọmọ rhie ma, ebe ọmọ rhie ma, ọ wa tọ owa. Kẹkẹ. Emwi isẹn ne a ya gbalọ okpo. Ẹhẹn, a ghi rẹn. A ghi rẹn o. I ka tọ iri, okay, u hia ẹvbo. Iri. Patrick Osunde, ikan gbẹe. Okun gbẹe, okun, okun, ikan o. Okun emwi ne ebo ru ni ma fian ke okun. Ikan ne wa oka wa guẹ. Ẹvbi u mu mwẹ aguẹ gbẹe o. Enabulele. Ikan kevbe alẹlẹ, gbẹe o, gbẹe, alẹlẹ o. Aghẹdo. Ọghọdọ, ẹ o, ẹ o, ẹ o. I ka tọ. Ebe ọmọ rhie ma gbẹe, ebe ọmọ rhie ma nọ o. Fẹdẹ ọmọ agbọn. Erhan, ikan, ebe, ẹhẹn. I ma rẹn ne u ye pem kha o, pem. Vbọ nẹ khin vbọ? Egbe ha vbọ o, wa hia ẹre. Wa ni wa egbe ne ọ maa, akpobọ ne iran o. Eo, wa be vba ru Ẹdo, wa be vba ru Ẹdo. Emwi ma ya ta ẹsẹ ẹdẹ nẹ na, ọ sẹ wan na wa nẹ ma ya suẹn. Wa ni rherhe rre, ọna wa. Ẹdẹ ma vbe rherhe rre, wa wẹ sẹ wa na rre. Ẹvbo wa bun rre na o, wa gie ima bun rre vberriọ. Ma ya nọ rre na, wa gie ima tie ọmwa vbe ba egbe. Ẹdẹ Wednesday vbe nọ o. Ẹhẹn, duda nọkhua nọ dee, iyakhuẹ, wa rrie esọsi na gha Osanobua. Ẹhẹn, kpọnmwẹ uwa hia fẹ Ẹdo. Ẹdo ni do wa ni wẹ ghi ma, wa vbe ya bun ẹre na. Ọkpa rre vbe ugie, wa vbe ya bun, wa gie wa bun vberriọ. Wa tie ẹvbo na tota na koko aro ẹre ghe nẹ Ẹdo. Na gie fe emwa, na gie wu emwa. Ọ ghẹ do ghẹ wi o. Isẹ, Osanobua nu dazi. La unu gbe vuọn ghẹ do nẹ do, ne ọ ghẹ do vuọn, ne ọ ghẹ do ma, ne ọ ghẹ do tọn mu, vbe eni Jesu Kristi, isẹ, isẹ o. Ọba ẹwae ne ọ rre ẹkete vbe Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹ vbe ẹkete, erriọ gha ma, wa i gha ma, ọ ye ẹkpẹ ẹmwẹ do gie, ọba ghi lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Wa hia wẹ so, ẹhẹn, Aghẹdo, ọba o, wa hia ni rre na, a i te suẹn ẹvbo hia, ẹhẹn, okhuo mu mwẹ, isẹ o, koyọ, wa koyọ, wa hia wẹ so, Constant, wa ka rre na, wa wẹ iran hia do, wa baba do, wa vbe tẹn do, a miẹn egbe vbe ẹdẹ Wednesday, ẹdẹ Wednesday vbe nọ o, ẹhẹn, ẹdẹrriọ, ya yi ghe ni, ẹo, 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 ẹdẹrriọ ma khian ta ẹmwẹ evbare, evba da, iyegbe, ẹdẹrriọ ma ta fo, ẹdẹrriọ ma ta fo. Ẹhẹn, wa koyọ o, a be vba ru, ẹo, ima gha buyọ buyọ o, isẹ, ima mwẹ gha buyọ buyọ o, isẹ, Osanobua deba wa hia o, ọ ghi baba do, ọ ghi ye do, bye bye bye, bye bye bye.